mwancha konyugo mwancha wose egento nko batebi mo comment lakini molengereri Kisii County korutu agachagete chi campaign liri chi campaign chi arenge intubono manyete binto binge ntu arenge komanya kwa during campaign kwa liko gavana akolera ngombekera bale sumu otebi ongwae inkiota kereta amanyingane chi campaign chikaera bona abantu baminto otango gavana otigire kolera onye ndiri mwanja montegerere otango bono ekiagara liri gavana liretaga kora okaigwo obo gavana bono otango immediately ego twachagete ku disapprove ongwae igasie chake KTRH ebe nsafi kwetani buna ongwae nyebegete kwerende gali bosongo chi pavement way as a pedestrian bagweta otango gali bona arosi amoga simekiru chirangi chiakiribya bantu baitogoso abosongo buno montogoso akisumu gose buno montogoso airport any town ne bwana to develop infrastructure ne kikwerende nonye buildings change bwana to korekana bya eboli abagusiba mi nki gavana kolera kira lituko inki gavana kolera gavana okoba gavana amanyire abagusinto bwatari yanda abagusinto bwata mabera bono gamanyete gakolera imoko moboli nki akolire imoko moboli pika kolera na kiruligena nkominyo kigunde nko itunde NHIF ngo urunde abantu ngo minyo kibali igamanyete nga gakolera igo igago divert attention abagusiba minto gavana gago divert attention imomo boli nki akolire mwari kwanja monyugo gavana no ninje na no bosie campaign litukolie chikura yani sori na no bosi December lakini obosi tali borobu development na no bosi kwa nande ni chianga lakini majorly ngokorande bisima gavana nko na robosi lakini oreta chigali obeka parota banko gorale para chigali chiagenda gavana obangaina oba ona na chibagi chesukuru bwebe gasi ayenene bunoko make sure ECD classes nchiagachire bono ko bamete ngo chikomo boli bari obangaina nagachite 128 kake abantu baminto ibirasi ebinga yibire manyomo gavana ko bangaina gavana igoro Valentine Day chikeki chikorosigu yani abagusiba minto nditu abete abantu bakitu kidogo abagusitu achirense tubone to ngo gutole binto ngorose gutole bitamba ngorose gutole chi t-shirt chikobi tuebe koboli chipara chingia abagusiba minto tuebe koboli neki abana baito bagokole mereme county bamenyete Kisii County staff ebachandegete baboli onye kobate anko auntie omwana gosondo ore minister county chief office ebachandegete bakuliandire Kisii County staff ngorwara bale ngokonyora bale complication abana baito ngo basiri tole tokole egento nkere ko ku PDM nje nakwana buna mama county staff omonda ko gende safari chibese chokorara ne county ko mwakanera transport ne county ko mwakanera omongi no gavana onyeta gwanchiti tago gwakana ebitali bitina na ndeki Kisii County onyomo manyetibuya omongi no linere kusema yote igenga nganere mwakerete kura onye ndiri yako kole gasibyo tangongo mwakera toli chinkobi twateba baba wakolire gasibya omongi no liga ko kole gasina magora amagega kende nke ya understand it ebeseriye county gabugete ne ya sobo tamanyeti 13 billion ne cha Kisii County omongi no liga bugete 13 billion ne chaye chikwama motonto na ndi chibwenderete gutinde ku motonto boka bagusiba minto boke county eto yachire ebintu bya county eto byatamire nkoerabire nchetigankwane monda amera kinika mocho monyore donya na batabetieke maene mongino litabwati manyinga mayago cha setole ngasikia akolire ngia apart from kobange binte bike bikoegwa abantu ebintu bigosaleka ama tukabera tato byasalikire omo deputy governor bono bako impeach
inki monda akorire monda naire gasi agokora asinyuru gokora chibese bale kwa CMCA mbure chine chibese chitolika chigokora amagenderero mbaba ete chibese boni ga Kisii County impeachment ya monda tubwenerete gukwana gochi monda atabwatie gasi agokora eko mo impeach na benge gali bosa inki moko westelite moko impeach omonto tabwati gasi moko impeach omonto nonyene kera kubwati akiyaye omo deputy governor na babwenerete ko mortgage chibese chia yakubuguri eloni okorere bintu byaye mo deputy governor tabwati bintu ebyo galinire bono moko impeach omonto tabwati gasi agokora nonyene abe MC aba tusiko babuli ngasi ki governor asainiri monda bono monda totebe no munyagitari na amoete minister ya health osinyuru kugamba motebe nga mondo osinyuru gasi yae ngasi ki mon simbaete governor deputy deputy ya sinyuru gokora bono twachakire riogi bosongo barabwe babwate politics ya diversionary batamegochia baipukeke batiniriri sense governor twachorete erioki dikoimuka gochigoro gasite iyo governor twachorete eriogi governor twachorete amaliga me okolera woka kakyo manyira abangine mogotebe gunaki na kulisas mwabuga mwamera amate bono banchiro komera koina amate mwamerira amate nkurwara mulingo kumuri omuntu mokomerera amate mokubugera riri mwatebigwe story ohenda butukoragera chibese chiri cheno chigokore gasi abantu barwana abantu baitana ba bribe CMCA bono mwaka yo kabiro yonko erore emitinye tigarete korbono netatu akore the next financial year agachakeri ya kwerende 2023 ya erire oyo ya 2024 nko erere echikogende yendere forward inkia bagusibe to mwanyorire apart from montalire kurumambi mpaka marogoba inchemuna mama county onye gasi twamochorerete no kurira kurumambi mpaka marogoba ero nyokorire buya sana wetira matemu gavana kwaririre timanyi tigo sekende nkero tarateba otarakoreru lakini ukolera koroku kwaririre smart na abantu beto Kisii County abande banjera nirenga nkurwani wole lakini ekemane nkeli tori korwanigu nevipindi obwate ekero mugavana agotebi CS narorerwa amabera muntu kinse yotanya kororeru mabera omaete nonyenere narirete ongwae kwangitire ongwae notagete ko nguro mutuone abantu bagakororera amabera nonyene chikurekera chinza chindo monta agwakiru umuntu narokonyorwa akiru ekura ya mabera bono nere kare Nairobi narenge nominated MCA na rwanetigu igo bono gotebio umuntu kwarorerwa amabera mo especially ekiroge kenene eye ko machikororekana aigwete bobenaki inchena kintare konyore ekiroge ekyo kebwate chibese ekyo naende gente ekyo inkebwati impact ende yonsi okunogo degrade ekiroge ekitoire gocha seliro baleto lya Gusii na monda mono impeachment yache tokoba monda arorekanete no mo CS bono namanya kuira na boliga monda tabwenerete kogenda nyari bali achange abanyari bali monda tabwenerete gotara na CS yani ngegento monda akobunugu monda Jumapili igo balenge no mo CS machogo ebwate buya nande montegerere monda tata keiri arorekane na munyari bali onde wensi monda gakororekana na munyari bali onde wensi eine impeachment